Khang Tangthu Nihnate a lian 10. Israel-te galthawhna. Amah kumpi a suaksak dingin Israel khempeuh Shekhem ah pai ahih manin Shekhem ah Rehoboam pai hi. Nebat tapa Jeroboam in tua thu a zak ciangin, bang hang hiam cihleh kumpi Solomon kiang panin a taina Egypt ah amah om lai hi. Egypt panin Jeroboam hong ciah kik hi. Amaute in mi sawlin amah sam kik uh a, tua ciangin Jeroboam le Israel khempeuh hong pai-in Rehoboam kiangah, na pa in hong gimbawlin vangik hong suan hi. Tua ahih ciangin tu-in na pa nasep haksa le kote vangik hong zangsak inla, kote in nangma na kong sem ding uh hi, a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, ni thum sung a hun hong pia unla, tua ciangin hong pai kik un, a ci hi. Tua ciangin kumpi Rehoboam in a pa Solomon a nuntak lai-a a mai-ah a ding khangham mite thu kuppih a, hih mite ka dawn nading ngaihsutna hong bangci piak na hi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin amaute in ama kiangah, hih mite tungah nang dik inla, amaute lungkimsakin, amaute tungah kamhoih pau lecin, amaute nangma nasem hi tawntung ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin khanghamte in a piak ngaihsutna nusia-in, amah tawh a khangkhawm ama mai-ah a ding khangnote thu a kuppih hi. Amah in amaute kiangah, kei kiangah na pa in kote tungah hong sot vangik zangsak in, a hong ci hih mite i dawn nading bang ngaihsutna hong pia na hi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin amah tawh a khangkhawm khangnote in ama kiangah, nangma kiangah na pa in vangik hong suan hi. Ahi hangin kote adingin hong zangsak in, hong ci hih mite kiangah hih bangin gen in, ka khutmeno pen ka pa kawng sangin lianzaw hi. Tu-in ka pa in note tungah vangik hong sotna ah keimah in na vangik uh ka behlap ding hi. Ka pa in ciang tawh note hong thuhilh hi. Ahi hangin keimah in ciangling nei tawh note kong thuhilh ding hi, ci-in a ci uh hi. Tua ahih ciangin kumpipa in, kei kiangah ni thum ni-in hong pai kik un, a cih mah bangin Jeroboam le mi khempeuh a ni thum ni-in Jeroboam kiangah hong pai uh hi. Tua ciangin kumpipa in amaute ngawh dawnin, khangham mite ngaihsutna nusia a, ka pa in note vangik hong suan hi. Ahi hangin keimah in kong behlap lai ding hi. Ka pa in ciang tawh note hong thuhilh hi. Ahi hangin keimah in ciangling nei tawh note kong thuhilh ding hi, ci-in khangnote ngaihsut piakna bangin kumpi Rehoboam in amaute kiangah a gen hi. Tua ahih ciangin kumpipa in hih mite thu ngai lo hi. Bang hang hiam cihleh Silo mi Ahijah tungtawnin Nebat tapa Jeroboam tungah a thugente Topa in a tunsak theih nadingin Pasian in a piansak thu kiheina ahi hi. Kumpipa in amaute thu a ngaih lohna Israel mi khempeuh in a muh uh ciangin mite in kumpipa dawngin, David sungah kote in bang ngah nei ka hi uh hiam? Jesse tapa sungah gamluah ka nei kei uh hi. Israelte aw, na inn ciat uh ah ciah un. Rehoboam in ama ading vaihawm tawm ta hen, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Israel mi khempeuh a inn ciat uh ah kihem uh hi. Ahi hangin Judah khuapite ah a teng Israel mite tungah Rehoboam in a uk hi. Tua ciangin kumpi Rehoboam in aana tawh na a kisemsakte a uk nasep ukpa Hadoram Israelte kiangah sawl a, Israel mite in suang tawh amah na denglum uh hi. Tua ciangin Jerusalem ah amah tai dingin kumpi Rehoboam a leng tungah a tuang dingin nawhtat hi. Tua ahih ciangin tuni dongin leilu lama om Israelte in David innkuan lehdo uh hi.